Zombie Apocalypse. Baru-baru ini sebuah akun gosip membagikan postingan soal Via Valen saat mengalami kejadian mistis, yang mana diterangkan bahwa momen tersebut terjadi saat sang pedangdut sedang berada di dalam hotel. Dalam video unggahan akun gosip, terlihat Via sedang berada dalam satu ruangan untuk perias diri, yang mana pada saat itu seorang hairstylist sedang menata rambut Via. Sementara itu pedangdut asal Surabaya, Jawa Timur ini tampak berbincang dengan seorang pria. Dalam perbincangannya, Via terdengar seolah mengucapkan syukur karena ia tidak tidur di hotel tersebut. Untung gak turu kene ngono. Untung tidak tidur di sini. Kalau tidur di sini, ujar Via dalam bahasa Jawa. Penuturan Via tersebut lantas tak dilanjutkan karena tiba-tiba saja ia langsung berteriak ketakutan dan berlari meninggalkan ruangan itu. Diduga sikap Via tersebut terjadi karena tiba-tiba saja ia mendengarkan suara aneh. Dan sepertinya tidak hanya Via yang mendengarkan suara aneh tersebut. Pasalnya sang hairstylist yang tadinya berdiri di samping Via juga ikut teriak dan berlari. Lebih lanjut, postingan akun gosip itu kemudian berhasil menyita perhatian netizen dan menuai beragam tanggapan. Menilik dari kolom komentar, banyak netter yang mengaku turut mendengar suara aneh di video itu, yang mana kebanyakan dari mereka mengaku mendengar suara tangis. Namun di sisi lain ada pula yang menyebut bahwa ada suara orang sedang nyinden. Netizen lain malah ada yang mengatakan mendengarkan seperti suara orang jatuh dari ketinggian gedung. Entah nangis atau berteriak kesakitan gitu, ujar seorang netter. Yang lagi nyinden kah? Sahut netter yang lain. Lebih kayak suara cewek yang lompat dari gedung buat bunuh diri sih dari teriakannya. Cuman diulang terus deh, jelas banget. Padahal gak pakai headset, timpal akun lainnya. Iya kayak cewek teriak, ujar netizen lain. Bagaimana pendapat kalian setelah melihat video Via Valen teriak ketakutan yang diduga karena mendengar suara aneh di dalam hotel? Untung gak turu kene. Turu kene ngono.